مساء الخير عليكم. Bonsoir mes amis. Azul fellawen. Nous voici de nouveau face à face, mes chers amis. En tout cas, moi, c'est avec plaisir de discuter avec vous. J'étais agréablement surpris par le nombre de jeunes et de moins jeunes qui veulent connaître l'histoire de leur pays. Oui, vous êtes assoiffés, je vous comprends. Le pouvoir depuis 1962 هو يقومي في l'histoire ويكذبوا. Et c'est facile à comprendre وعلاش يكذبوا وعلاش يقوموا. Ne serait-ce qu'une petite anecdote que je vais vous raconter. Après l'indépendance, un soldat de l'armée française est tombé amoureux d'une Algérienne et il voulait se marier. ما سهلولوش الخوا. Il a proposé en échange de donner un secret à l'Algérie indépendante. قال له qu'est-ce que c'est comme secret? قال له ben, je vais vous donner où sont enterrés deux de vos héros. C'était سي الحواس الله يرحمه وعميروش الله يرحمه. L'information est arrivée jusqu'à Boumediene. Boumediene a donné ordre à سي Ahmed Ben Shrif الله يرحمه de déterrer ces deux héros de là où ils étaient et de les enterrer ailleurs et de ne plus entendre parler. C'est ce que Ben Sherif, الله يرحمه, a fait. Nous connaissons la suite. Saïd Saadi a écrit un livre sur ça. Ma vérité est tout autre. Pour moi, en cours de route, parce que ça, il partait sur Tunis, il y a eu une opération, ils sont tombés au champ d'honneur. Ça, c'est une autre histoire. Mais c'est juste pour vous dire, يا الخاوة. Ça n'intéressait pas Boumediene et consorts et des gens comme lui, qui ont servi la révolution. Je ne dis pas qu'ils n'ont pas servi. Ils ont servi la révolution. À l'extérieur. C'était des patriotes. Mais ils ont servi à l'extérieur. Ils avaient un complexe d'infériorité vis-à-vis de l'intérieur. اللي ضربوا البارود. اللي داروا القرة. Donc, محاو هذا l'histoire de nos deux héros. Je reviens à mon sujet. Vous étiez nombreux, oui. Assoiffés d'apprendre l'histoire de votre pays, oui. Et moi, je veux à travers mes vidéos combattre le mensonge, combattre la falsification. Notre histoire est belle et grande. Il faut raconter comme elle s'est passée. اخطيونا من الحكايات. كنا في 10 وجاو 100 ولا 200، قتلنا منهم 50 ولا 60 وسلكنا واش راك تكافح في الدبان ولا؟ L'armée française, elle sait se battre. Elle s'est pas arrêtée de nous faire la guerre depuis plus d'un siècle. غير معنا. هما la guerre ايه قبل نابليون، هما يديروا la guerre حتى اليوم. Donc, dire que c'est des soldats parfumés, il faut les affronter pour les connaître. La deuxième anecdote qu'il faut que je vous dise, C'est un jour, je me trouvais avec le commando dans une région où on avait décidé de rester 2 jours avec la région pour nettoyer nos vêtements, pour nous laver au ruisseau, pour nous débarrasser des parasites, القمل, etc. كنا نشربوا في لاتاي فوق حصيرة في واحدة الدشرة avec un groupe. Les autres groupes, ils étaient ailleurs. Transistor ماشي. Tout d'un coup, يا خوتي يا خوتي العزاز، صوت العرب من القاهرة، ترانزستور يهدر هنا، صوت العرب من القاهرة، إذاعة نتاعنا تاع الجبهة. Elle racontait ce qui se passe à l'époque au maquis في الجبال، وحكاو قالوا معركة عنيفة عنيفة في الدشرة الفلانية، الدشرة هذيك اللي كنا احنا فيها مريحين tranquille والدنيا، معركة عنيفة في هذيك الدشرة، تخلعنا. Ça a jeté un froid glacial. واحد الجندي قال احنا انا كنت حاسب غير الاستعمار اللي يكذب. Notre cause est juste. C'est pour libérer notre pays. Le peuple, il nous suit au doigt et à l'œil. احنا تانا نكذبوا. نطقت لهذاك اللي كان بحداه poste transistor، قلت له طفي علينا الوسخ هذا. نطق لي un jeune étudiant، قال لي سي عزلين، tu commences déjà la censure. On n'est pas indépendant, tu commences déjà la censure. J'ai eu honte. Mais depuis ce jour, je fais attention à ce que je dis. C'est pour ça que je vous dis, mes chers frères, je ne suis pas un historien. Je ne suis pas un universitaire. Ce que je vous dis, c'est ce que j'ai vécu. Quand j'apprends quelque chose d'un autre, je la raconte en disant, voilà ce que j'ai appris. Ou là, je mets au conditionnel. Mais là, يا خوتي، كاين بزاف اللي مساكن veulent connaître où sont tombés nos martyrs. واحد يقول لك وين مات بابا، وين مات جدي، وين مات ابن عمي، وين مات، منين نشفى انايا؟ ما نشفاش. و d'abord يقولوا لي وين مات فلان بن فلان، منين نعرف انا اسمه؟ انا كنت نحكي لكم puisque كي طلعت للجبل، ما حكيتها لكمش، ماني نحكيها لكم درك. كي طلعت للجبل، ma première rencontre avec عمران، ma première rencontre avec عمران، بعتني من بعد ما قلت له زدت في بجايه، تربيت في عنابه، قال لي يا صاحبي راح، قال شكون تعرف في عنابه؟ قلت له في عنابه نعرف مصطفى بن عوده et cetera et cetera. قعد يخمم يخمم، بعد قال لي allez فرغ واش عندك في جيوبك، vide tes poches. J'ai vidé mes poches mais avec une crainte، قلت واش راح يدير لي؟ حكم التصاور اللي كانوا في جيبي في ال portefeuille، الكواغط اللي كانوا، حرقهم. قال لي زراري ربح مات في العاصمة. قال لي maintenant انت لازم تاخذ اسم واحد اخر. Je ne savais pas quoi dire. قال لي ما لقيتش اسم. قلت له نخمم. قال لي نعطي لك اسم. قلت له، قال لي نعيط لك عز الدين. Ça te va؟ قلت له ça me va. قال لي خاطر ماش من اليوم راك اسمك عز الدين. نقدروا درت عمليات كبيرة ضد الاستعمار. الاستعمار يحاول يشوف شكون هذا عز الدين، ما يلقاش يعني ta trace. Si tu continues à t'appeler زراري ربح، هم يروحوا لفاميلتك و se vengeront sur elle. قال لي alors c'est dans ton intérêt, l'intérêt de ta famille اللي بدلت اسمك. وهذا درناه مع كاع المجاهدين اللي طلعوا من المدينات ولا اللي جندناهم في الجبل وكل. Ils ont un nom de guerre. Alors كي اليوم نتوما يا الشبان، نتوما يا الشيوخه، يا خواتاتي الامهات، تقسوا على ولادكم، تعطيو لي le nom et prénom، منين نعرف انا le nom et prénom puisque هم يبدلوا الاسم؟ ومنين كيفاش تحب نشفى 60 سنة من بعد؟ الذنب على هذوك اللي حكموا من الاستقلال حتى اليوم. Ils n'ont pas dégagé, désigné une commission pour essayer de trouver les tombes de nos martyrs. مش دايما دايما نلقى واحد يعرف فلان فلان هذاك مات ليه وكان اسمه هكذا. Rien n'a été fait. انا نقول لكم واحد الكلمة يا خاوتي، والله غير تعيوا في روحتكم. نفهمكم نفهمكم ونفهمكم ونفهمكم، وراني مغبون في بلاصتكم كي ما تلقاوش. Alors je peux pas répondre à toutes ces demandes de renseignements, où sont tombés ces شهداء رحمة الله عليهم. دركا اني جايكم واحد او قلقني شويه، قلقني بزاف، اسمه مراد يدير. C'est un gentil garçon على كل حال، بصح يا صاحبي او des questions صعابه صاحبي. تقول لي comment le colonel سي محمد est mort؟ Comment se fait-il que son corps a été déplacé ولا il n'a pas été trouvé؟ او كي مات سي محمد رحمة الله عليه، moi je me trouvais à l'état-major général. Moi je suis sorti en 59, mars 59، لحقت لا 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 لتونس. فبراير 59 لحقت لتونس. سي محمد مات من بعد في ولاد بوعشرة. سقسي الكولونيل حسن، سقسي اللي كانوا اللي سيروا la ولاية ومن بعدين سقسي فرنسا وين حطتهم. انا ولي دفنوه، سي محمد مدفون في داري. انا بلاش يا راجل. وتزيد تسقسيني une autre question: وين كنت في 62، في l'été 62، مع l'ALN ولا مع l'armée des frontières؟ D'abord يا صاحبي، l'armée des frontières s'appelait aussi l'ALN. ما تسبش l'ALN كامله، تسب كاع الجيش كامل. لا لا، وفي 62 كانوا مازال اسمهم ALN. وين كنت في 62؟ وعلاش؟ Tu le sais pas؟ ما عندكش. J'ai écrit trois bouquins خويا. En 76, on nous appelait Fellaga, édité chez Stock. En 77, et Alger ne brûla pas, édité chez Stock. Les années 90, c'était la guerre qui est devenue un film, édité chez Plan. C'est pas de ma faute ولا ما قريتهمش يا صاحبي. Et ils ont été réédités en Algérie. Toute l'Algérie le sait. J'ai démissionné de l'état-major, يا سيدي، en 61. Où est-ce que j'étais en 61 quand j'ai démissionné؟ Je suis rentré chez moi. Et chez moi, c'est où؟ C'est en Wilaya 4, في الجبل، في Bouzegza et ailleurs. De là-bas, je suis descendu sur Alger. ما على qu'il y avait un combat dirigé par la zone autonome d'Alger, qui était sous mon commandement, qui a mené un combat jusqu'à la victoire finale contre l'OAS. عيب عليك هادشي هذا. إن la zone autonome a payé un prix très fort. La population algéroise, elle le sait. Il y avait des fois plus de 100 morts. L'OAS دارتنا حالة. Et c'est grâce à la population algéroise et à ses fidèles et à ses militants اللي ماتوا الله يرحمهم، اللي مازالوا حيين ربي يطولهم العمر. قول وين كنت 62؟ لا لا، كنت نشطح في باريس. انا على البلاس يا راجل. الذنب مش عليا، الذنب عليك انت اللي ما تعرفش تاريخك. حقيقة le pouvoir n'a pas enseigné l'histoire. Il a confisqué l'indépendance, il a confisqué l'histoire et nos mémoires. Mais il faut faire des efforts, خويا. Il faut faire des efforts. بعدا وين كنت في 62؟ ولا كنت مع فلان ولا فلتان؟ وبعدك tu me poses la question. وكي خلق le FFS مع من كنت؟ ضد ولا معاه؟ احشم على عرضك يا راجل. راك خويا يا صاحبي، راك خويا العزيز، راك خويا. تعلم اخويا من كلامه يجرح اكثر من رصاص. En 1962 63 on était éliminés, on n'était pas au pouvoir. La zone autonome a été éliminée en juillet 62, le 27 juillet 62, par la Wilaya 4. La Wilaya 4 دخلت علينا. J'ai pas tiré un coup de feu. On a été éliminé. Omar Siddiq, quelques temps après, qu'il لحق Boumediene Ben Bella, la capitale, il a été désigné comme ambassadeur en Bulgarie. من قبل ما راح لبلغاريا درنا اجتماع مع سي صادق الله يرحمه برحمة الله، وقلنا لسي صادق خاطر مش كان يطلع بزاف لا ولاية 3 ويهود، وكان يشوفها يتحمد الله يرحمهم الله يرحمهم الله يرحمهم. قلنا لسي صادق، يا سي صادق، avant de prendre un bateau pour s'aventurer à quelque chose de positif pour notre pays، نتصوروا البابور اللي يغرق لازم نكونوا في ثلاثة ولا نسلكوا في ثلاثة. عمر الصديق راح لبلغاريا. Quelques jours après, je l'ai suivi. Quelque temps après, la guerre des sables شعلت مع المروك. Je me trouvais en Bulgarie. J'ai envoyé un télégramme à la présidence. La présidence a répondu. وين في télégramme قلت لهم je suis prêt à mettre ma tenue militaire pour me battre pour mon pays. Ben Bella a répondu تفضل. Je suis arrivé. J'étais à la Villa Jolie. C'était là-bas où Ben Bella siégeait. J'étais au salon d'attente avec quelques-uns en train d'attendre. الباب تحلت. Ben Bella s'est adressé à moi. قال لي سي عز الدين اصبر لي شويه نفطروا مع بعض، ها نفطروا مع بعض. قلت له نعم سيد الرئيس. Quelque temps après j'ai été reçu. قال لي ta tenue militaire est واجده. Tu vas t'occuper des Kabyles. قلت له سي بومدين انا je suis venu pour me battre contre. Il m'a pas laissé terminer la phrase. قال لي non non tu vas t'occuper de سي صادق. يعرفك، ça a été ton chef، دبر راسك، لازم تهبطوا من الجبل. Tu lui mets un chèque que je vais te donner dans sa poche et qu'il parte en Suisse ou ailleurs. Après un an, il peut retourner. Et je te promets كي تهودوا personne ما يضر به، يروح. نهد. قلت له si je comprends bien, monsieur le président, il faut اللي نكلخلو لسي صادق. راك عاهدتني qui ne sera pas arrêté. Tu vas me donner un chèque assez conséquent que je vais lui mettre dans sa petite poche et qu'il parte. Un an après, ينجم يوليكم. قال لي oui, c'est ça, ça. قلت له هذه اللعبة هذه ما نلعبش. سي حسن بن بله, قلت له je ne peux pas trahir mon chef et c'est pas dans mes gènes. ما قاليش même pas au revoir. لا لا لا, الفطور ما فطرتش. قال لي مالا روح. Il m'a renvoyé. قال لي مالا روح. قلت له merci, monsieur le président, on me chasse pas, je quitte, je vous quitte. وجيت رايح. Quelques mois après, j'étais en prison, quelques mois au secret à Alger. ومن بعد بعثوني لتمنراست, mais ça, c'est une autre histoire.